Tere taas vaatama ja õppima RevitMap tarkvara. Mina olen Raido Puust ja selles videoseerias õpime me nüüd kasutama RevitMap tarkvara kütte- ja ventilatsioonisüsteemide projekteerimise lõikes. Teemasid, millega me siin kokku puutume, ehk siis kütte- ja ventilatsioonisüsteemide all, on erinevaid ja me alustame vast ühe põnevamaga, nimelt siis soojuskoormuste arvutuste läbiviimisega. Kütte-ventsüsteemide valimine ja disain on ühe kindla hoone lõikes väga oluline ja me püüame alati neid süsteeme siis modelleerida võimalikult täpselt. Ehk siis see on meie eesmärk. Üsna tihti me kulutame aega küttevent süsteemide projekteerimise juures selle hoone modelleerimisele soojuskoormust simuleerivas tarkvaras. Neid eraldiseisvaid tarkvarasid on väga palju. Mõned näiteks on mul siin kodulehtede näol ka esile tõstetud, näiteks Train Trace 700 ja Carries Howley Analysis Program, lühendatud HAP, kuid neid on mõistagi veel. Ehk siis me kõik võime kokku olla puutunud väga erinevate tarkvaradega ning see on meie igapäeva tööprotsessi osa, et me viime läbi siis ka soojuskoormuste arvutusi. Üheks keerukamaks protsessiks on aga, mida rohkem me erinevaid tarkvarasid kasutame, seda keerukamaks võib muutuda disaini vahetamine erinevate tarkvarade vahel. No näiteks paljudes tarkvarades tuleb see ruumobjekt, mille baasil need arvutused läbi viiakse, ühe kaupa üles seadistada. Ja üldjuhul selle ruumobjekti füüsikaline esitus ei kattu mõne teise ruumobjekti füüsikalise esitusega. Kui nüüd arhitekt aga teeb näiteks muudatusi disainis, mis mõjutavad ka ruumobjektide muutusi, siis sa pead ka uuesti arvutused läbi viima. Kõik kokku on üsna ajakulukas ja seda enam, kui need muudatused tekivad nüüd projekti hilisemas järgus, siis on need ka märksa kulukamad nende muudatuste läbi viimine. RevitMap tarkvaras on sul võimalik modelleerida ehitusmudeli ruumobjekte väga täpselt, üsna kiirelt ja efektiivselt ja need ruumobjektid siis hakkavad järgima ka selle hoone kui terviku disainis ja konstruktsioonis tehtavaid muudatusi ja seda siis mõistagi automaatselt. RevitMap võimaldab sul neid soojuskoormuseid arvutada kas siis RevitMap tarkvaras või eksportida ruumobjektide koormust iseloomustav andmestik läbi GBXML faili mõnda välisesse simulatsiooni tarkvarasse. Lisaks eelpool kirjeldatud tööprotseduuridele võimaldab RevitMap sul läbi viia ka ja analüüsida kontseptsioonmudeleid. Selles videoseerias me räägime lähemalt siis järgmistest põhiteemadest. Me valmistame ette RevitMap mudeli analüüsideks, me viime läbi soojuskoormuse analüüsid RevitMap tarkvaras ja ekspordime GBXML andmestiku mõnda välisesse simulatsiooni tarkvarasse. Üheks olulisemaks eelduseks soojuskoormust puudutavate analüüside läbiviimisel on ruumobjektide täpne esitus ehk modelleerimine. Komponendid, mis on olulised ruumobjektide vaatepunktist, on näiteks ehituskomponendid, muuhulgas siis seinad, katus, põrand, ka välised varikatused ja aknad, lisaks ehituskomponentidele ka sisemised koormust iseloomustavad parameetrid, nagu inimeste arv ruumis tehtav tegevus, soojuskiirgus valgustuselt ja erinevad seadmed, mis mingis konkreetses ruumobjektis eksisteerivad ja töötavad. Lisaks sisemistele faktoritele on ka välised faktorid, nagu näiteks päikese kiirgus mingile ruumobjektile, ilmastikuolud ja tüüpiline välistemperatuur ning ka infiltratsioon. Need on ühed olulisemad faktorid, millega me peame iga ruumobjekti juures arvestama. Iga eelpool loetletud faktor omab omakorda erinevaid sisendparameetreid ja need kõik mõjutavad soojuskoormuseid ühe konkreetse ruumobjekti piires. Nüüd enne kui me saame soojuskoormuse arvutust läbi viia, me peame looma ruumobjektid. Võid küsida, et miks? Arhitekt on juba loonud ruumobjektid. Et miks KV-insener peab jällegi tegema topelt tööd? Tegelikult RevitMapis need ruumobjektid, millest me oleme ka rääkinud eelnevalt, et eksisteerib kaks erinevat liiki ruumobjekte, ühed siis Space ja teine siis Room, viimane on siis just arhitekti ruumobjekt, et RevitMapi ruumobjektid luuakse lähtuvalt ruumobjekti perimeetrit ümbritsevatest objektidest, näiteks seinad, põrandad, vahelaed, katused, ruumi eraldusjooned ja seda siis ka lingitud mudelist. Seega samad elemendid, mis defineerivad ruumelementi lingitud mudelis, defineerivad ka ruumobjekte MEP, ehk siis KV-mudelis. Peale MEP-projekti laadimist ja sellele mingi konkreetse arhitektuurse mudeli linkimist, tahad sa olla kindel, et mingid elemendid, mis moodustavad ruumi, näiteks siis veel kord seinad, uksed, vahelaed ja nii edasi, defineerivad sinu MEP-ruumobjekti väga täpselt. No me näeme siin näiteks ühte näidismudelit. Nüüd juhul, kui see sama mudel on meil aga lingitud meie MEP-mudelisse,
ma vahetan siin ise ka projekti ära. Nüüd siis eelnevalt näidatud mudel on linkitud MEP projekti läbi Revit Links omaduse. Ja kui ma valin selle linki, ehk siis arhitektuurse mudeli, siis propertise aknas saan ma klikida nupul Edit Type. Nüüd omakorda siin dialoogis on mul võimalik öelda, et arhitektuurse mudeli ruumid on ka MEP mudelis piiravateks perimeetriteks. Selle kinnitamiseks ma valin rea Room Bounding. Teisisõnu, selle sätte aktiveerimine sunnib disainitud ruumide arvestamist MEP mudeli ruumobjektide modelleerimise. Juhul kui seda linki aga mitte valida kui Room Bounding, ehk siis seda linnukest siia mitte panna, siis kuvab Revit MEP hoiatuse, et lisatav ruumobjekt ei ole kinnisel perimeetril. Ja sellest lähtuvalt, juhul kui üritatakse nüüd läbi viia soojuskoormuse arvutusi, siis ei suuda Revit neid läbi viia selle konkreetse ruumobjekti tarvis. Vaatame korraga seda vea teadet. Võtan linnukese maha, apply ja OK, analyze paani peale, valin töövahendi space ja kui ma üritan seda siia kuskile nüüd panna, siis kuvab Revit mul siin all paremas nurgas nimetatud hoiatuse, et ruumobjekti ei ümbritse suletud perimeeter ja seetõttu seda ruumobjekti ei saa arvestada ka soojuskoormuste arvutamisel. Võtan undo väljun käsust, valin uuesti lingi, edit type ja room bounding linnuke sisse. Ja seejärel apply ja jälle OK dialoogist välja. Revit võimaldab sul ruumobjekte mudelisse lisada kahel erineval viisil. Sa võid nüüd lisada nii-öelda käsitsi või manuaalselt või siis võid lasta Revitil otsustada automaatselt, kuhu ta peab ruumobjekti lisama. Juhul kui sinu projekt on siis keerukas, siis tõenäoliselt ruumobjekti automaatse paigutamisega võidad sa oluliselt aega. Oluline on rõhutada ka seda, et kõik ruumobjektid, mis sa lood läbi töövahendi Space, on tegelikud ruumobjektid. Teisisõnu, sa peaksid kontrollima, et näiteks ruumobjektide mahud ja pindalad ei arvestaks näiteks oma mahu sisse või pindala sisse siis tugisambaid, poste, õhuruume, konstruktsioonides ja nii edasi. Nüüd endale mitte vajalike ruumobjektide eemaldamiseks projektfailist saad sa kasutada taas System Browserit, süsteemi browserit ja sul on võimalik seadistada vaade mitte süsteemide peale, aga tsoonide peale ja seejärel kuvatakse siis siin nimekirjas kõik võimalikud ruumobjektid. Näiteks, kui ma olen loonud ühe ruumobjekti, siis ma näen seda ruumobjekti koheselt ka süsteemi browseris ja saan selle ruumobjekti esiteks siis esile tõsta, liikuda siirega selle peale ja teiselt poolt teha parem klik selle peal ja öelda delete, mis järel kustutatakse vastav ruumobjekt minu projektist. Nüüd juhul, kui sa aga selle ruumobjekti kustutad avatud vaatelt läbi delete klahvi, siis see kustutatakse küll sinu mudelist, kuid siin all paremas nurgas sa näed ka hoiatust, et see info on endiselt projektis ja antud juhul arvestatakse sellega ka soojuskoormuste arvutamisel, mis tõttu kustutamine läbi süsteemi brauseri on kindlam. Kustutan taas selle siit ära, delete. Kui nüüd soojuskoormuste arvutustega tegeleda, siis ruumobjektide õige modelleerimine ja arvestamine on üsna ajakulukas, sest disaini parameetreid tuleb üsna tihti muuta ja seda seetõttu, et nad on ebatäpsed või poolikult infot edasi annavad. No, teisisõnu ei arvesta selle ruumobjekti tegeliku iseloomuga või kõikide komponentidega või sisemiste koormustega või mis tahes muude disaini muudatustega. Seetõttu üheks esmaseks tegevuseks on luua Revitis ruumobjektide tabel. See ruumobjektide tabel võimaldab sul väga lihtsalt neid parameetreid koos vaadata ja ka vajadusel muuta, koordineerida. Spetsi tabelite loomist me oleme vaadanud varasemates videotes ja muuhulgas siis ka ruumobjektide tabelite loomist, mis tõttu siin ei peaks olema midagi uut. Ma võtangi lahti teisest failist ühe näidis ruumobjektide tabeli. See ruumobjektide tabel võib siis olla nii-öelda töötabel, ehk siis tegelikult me sellist tabelit otsesel välja trükkida ei soovi projektdokumentatsioonina siis. Vaid see tabel on mõeldud just, et me saaksime kontrollida ruumobjektide parameetrit ühelt konkreetselt vaatelt. Väga mugav, kas pole? Ja tõepoolest selliste tabelite loomisel me kasutame üsna laialt erinevaid spetsitabelite funksionaalsuseid, sorteerimist, filtreerimist ja nii edasi, et seda oleks mugav vaadata. Ka siin spetsitabelis võid sa ära kustutada neid ruumobjekte, mida sa arvutuste tarvis ei vaja. Sa lihtsalt valid välja mõne rea ja see
järel teed parema klõpsu ja ütled delete row. See tegevus kustutab nüüd ruumobjekti siis tervest projektist. Kui sa nüüd alustad ruumobjektide loomisega, siis on terve rida parameetreid, mida sa tahad selles niinimetatud töötabelis või töövaates järgida. Nendeks on kindlasti ruumobjekti nimetus, name, ruumobjektide number, ruumobjekti tüüp, space, type, see kirjeldab siis, kuidas ruumobjekti kasutatakse, number of people, inimeste arv, ruumobjektis, ruumobjekti pindala, area, konstruktsiooni tüüp, construction type, see kirjeldab siis ruumobjekti füüsikalist konstruktsiooni ja seda me vaatame ka hiljem täpsemalt, condition type, siin siis märgime, kas see ruumobjekt osaleb nii kütmisel kui jahutamisel, heated and cooled, või siis ainult kütmisel, ainult jahutamisel või ei arvestata ühegagi neist. Selleks on siis unconditioned. Occupiable, see on siis jah-hei kastike ja märgib see siis seda, kas see ruumobjekt on kasutusel. Nüüd me paneme tähele, et ruumobjektide loomisel Revit annab vaikimisi ruumobjektile nimetuse. Selleks, et ruumobjektid saaksid sama nimetuse, mis ka arhitektuurses projektis, on sul võimalik kasutada mõnda lisa pluginet või juhul, kui sa ei saa seda mingil põhjusel kasutada, siis saad sa spetsi tabelisse lisada ka näiteks järgmised veerud. Avansid Fields, Edit, seejärel võtan Select Available Fields From Room ja siit valin nüüd Room Name ja Room Number, mis siis on arhitektuurse mudeli ruumobjekti nimetus ja ruumobjekti number ja saan selle järgi siis ka MEP ruumobjektide nimetused ja numbrid ära muuta. MEP-i omad on siis vastavalt number ja name ja neid mul hetkel ka siis spetsi tabelis kuvatakse, arhitektuurse mudeli omad on aga peidetud cancel. Nii et kui ma klikin näiteks Unhide All nupul, siis ma tõepoolest näen, et arhitektuurse mudeli veerud on mul lisatud ka spetsi tabelisse, kuid need on eelnevalt siis ära peidetud. Peidan need uuesti ära ka. Nii et jah, see plugin, mis võimaldab seda teha automaatselt, kannab nimetust Space Naming Utility ja see on siis hetkel kättesaadav Autodesk subscription keskkonnast. Järgnevalt vaatame, kuidas me saame ruumobjektide parameetreid muuta. Kui ruumobjekte looma asuda, siis Revit annab ruumobjektile vaikimise nimetuse ja numbri. Lisaks sellele annab ta ka ruumobjekti tüübi väärtuse, space type ja construction type kui building, mis siis määratlevad selle, et neid ruumobjekte modelleeritakse üldises võtmes, ehk siis nad põhinevad vaikimisi globaalsetel ehitise karakteristikutel. Ja neid on võimalik siis redigeerida dialoogis Energy Setting. Nüüd teiselt poolt see, kuidas mingit ruumobjekti kasutatakse, mõjutab oluliselt sisemiste koormuste olemust. Näiteks suletud kontoriruum või ruumobjekt on modelleeritud selle kõrval asuvast konverentsiruumist hoopis teistmoodi ja näiteks kontori kohvinurka modelleeritakse tüüpilisest restorani söögitoast jällegi hoopis teistmoodi. Valgustus, inimeste arv, tegevuste, tasemed, seadmed, ventilatsioonikoormused, et kõik on olulised faktorid, mis on erinevatel ruumobjektidel erinevad. Kui ma lähen paanile manage ja seejärel võtan map settings, building space type settings, siis siin dialoogis on mul võimalik muuta ruumobjektide tüübi seadeid ja lisaks ka siis neid niinimetatud globaalsete hoonete tüüpe, building type. Nii et building type sektsioonis ma saan valida üldise hoone kategooria, kuhu alla see kuulub. Selle sätte paika seadmine võimaldab meil kiirelt panna mingisugused üldised seaded tervele mudelile. Üsna sarnased seaded on sul ka valikus space type. Building type sektsioonis on sul võimalik märkida ära ka näiteks hoone kasutamise ajavahemik, opening time, closing time ning ka väärtus unoccupied cooling set point. Revit MEP omab erinevaid eeldefineeritud seadeid, kuidas mudelis mingit ruumobjekti mõistetakse. Ja iga säte omab siis eeldefineeritud parameetreid erinevate sisendkoormuste lõikes. Parameetrid nagu area per person, ehk siis pindala inimese kohta, lighting load density, power load density ja sensible heat gain per person peaks olema kõik tuttavad kütteventsüsteemide projekteerijatele. Sa võid kasutada neid eeldefineeritud väärtuseid, kuid mõistagi võid sa neid redigeerida lähtuvalt siis ka oma kehtivast standardist. Ruumobjekti seadeid on võimalik vaadata ja muuta ka läbi properties akna. Võtan siin ühe plaanilise vaate ja kui ma valin ruumobjekti ja properties aknas, liigun sektsiooni Energy Analysis ja rida Space Type, ma saan klikkida rea lõpus oleval kolmel täpil ja kuvatakse mulle siis eelnevalt esitatud dialoog ühes vastavate parameetritega ja võimalusega neid redigeerida. Selle sama dialoogi saan ma avada ka spetsitabeli vaate,
vaatest Venus Space Type, valin vastava ruumobjekti välja, mis mind huvitab ja klikin rea lõpus oleval kolmel täpil. Jällegi see sama dialog, cancel. Kui ma nüüd aga olen valinud ruumobjekti välja ja klikin emba kumba, kas siis People Edit nupul või Electrical Loads Edit nupul, siis need väärtused, mida siin kuvatakse, tulevad taas jällegi Space Type Settings dialogist. Nii et People ja Electrical Loads. Ja veel kord, need väärtused tulevad Space Type dialogist. Kui sa oled ruumobjektid lisanud, siis järgmine samm on tsoonide defineerimine. Tsoonide defineerimine tähendab seda, et sa grupeerid teatud osa ruumobjekte selleks, et neid vaadatakse ühe tervikuna soojuskoormuste arvutamise juures. Ja seda siis lähtuvalt sellest, et mingis tsoonis on lihtsalt teissugused õhukvaliteeti ja tingimusi määravad parameetrid kui mõnes teises ja kolmandas tsoonis. Mingi ühe konkreetse tsooni tarvis võidakse kasutada ka võib-olla teist järku ventilatsioonisüsteeme selleks, et parandada õhukvaliteeti lähtuvalt seal olevatest inimeste arvust, mis võib olla siis muutuv. Seega tsoonide loomine ehitusprojektis võimaldab disaineril kontrollida õhuvoolu hulkasid mingite konkreetsete ruumobjektide piires. Aga tsoone võime me luua ka selleks, et valida mingi osa ruumobjekte, mis ei osale soojuskoormuse arvutamisel. Tsoonide loomine tähendab ka seda, et meil võimaldatakse just nimelt luua omaette ventilatsioonisüsteem mingi konkreetse tsooni tarvis. Näiteks võtame söögitoa ja köögi, millele võib siis defineerida mõne lisa ventilatsioonisüsteemi, mida kasutatakse lähtuvalt inimeste arvust selles tsoonis. Samas kui ülejäänud hoone kasutab ventilatsiooniagregaati, mis on paigutatud võib-olla hoopis hoone katusele ja töötab siis näiteks kontori tavalisel tööperioodil, ehk siis hommikul kella 8 õhtu kella 5. Tsoonide loomine on Revit Map tarkvaras väga lihtne. Olles eelnevalt läinud Analyze paani peale, ma klikin töövahendile Zone, mis järel luuakse koheselt üks uus tsoon, näiteks ka süsteemi brauseri nimekirja, kannab ta siis siin mul hetkel nimekirja Zone 14, ja seejärel võimaldatakse mul hakata valima ühe kaupa ruumobjekte. Ja need ruumobjektid lisatakse siis ka vastava tsooni alla, Zone 14. Mina valisin siis ruumobjekti 105 ja 106. Kui ma olen lõpetanud ruumobjektide valiku, siis ma klikin nupul Finish Editing Zone. Ja sellega ma olen loonudki uue tsooni ja sellele tsoonile ma saan siis defineerida omaette parameetrid, mis puudutab soojuskoormuse arvutust või ventilatsioonisüsteemi valikut. Mul on võimalik tsooni luua ka veidi teistmoodi ja seda siis järjekorras, kus ma eelnevalt valin näiteks ruumobjektid, hoian all Ctrl klahvi, et valida järgmine ja veel üks. Ja seejärel lähen nüüd Analyze paani peale, klikin Zone töövahendil ja automaatselt need kolm minu poolt eelnevalt valitud ruumobjekti lisatakse uute defineeritavasse tsooni. Nüüd juhul, kui tsooni objekt valida, kas siis läbi süsteemi brauseri või mõnest vaatest, siis tsoonil on terve rida parameetreid, mida ma saan redigeerida propertise aknas. Ühelt poolt näen ma siin konkreetse tsooni füüsikalisi parameetreid Dimension sektsioonis, aga teiselt poolt ka energeetilisi parameetreid Energy Analysis. Siia alla kuuluvad siis muuhulgas Service Type, kus ma saan ümber valida ventilatsiooni agregaadi süsteemi, mis siis antud tsoonis eksisteerib ja kuidas siis nii-öelda soojust genereeritakse selles tsooni ja kuidas ventileeritakse. Paneme tähele, et see Service Type Building tuleneb mul üldistest globaalsetest seadetest, mida me vaatasime eelnevates dialoogides, nii et mul on võimalik kiirelt läbi globaalse sätte panna paika hoone tsoonide liik ja teha kohe ka esmased arvutused, ilma et ma peaksin hiljem hakkama neid näiteks ühe kaupa redigeerima. Ja neid vaike seadeid ma võin mõistagi lisada ka projekti malli. Coil bypass. Tegemist on seadme tootjapoolse parameetriga, õigem oleks öelda faktoriga, mida siis konkreetses tsoonis kasutatakse ja märgib see siis õhuvoolu hulka, mis läbib näiteks küttekeha ja mida ei mõjuta küttekeha temperatuur. Cooling information, klikides nupul edit, saan ma siis määrata cooling set point kraadides ja cooling air temperature kraadides. Lisaks ka õhuniiskuse parameetri. Heating information, saan määrata heating set point, heating air temperature, jällegi õhuniiskuse parameetri. Cancel. Auto air information edit. Siin võimaldatakse mul sisestada ventilatsioonikoormused lähtuvalt siis inimeste arvust, lähtuvalt pindalast ja
Õhuvahetus tunnis. Sa võid siin sisestada ainult ühe väärtuse või ka kõik kolm väärtust, kuid meeles tuleb pidada seda, et Revit MEP arvutab soojuse jahutuskoormused ainult lähtuvalt suuremast arvutuslikust välisest õhuvoolu hulgast. Teisisõnu, ta ei kasuta nende väärtuste kombineeritud väärtuseid. Kui sa peaksid aga soovima saada kombineeritud väärtust, näiteks ASHRAE standardi kaudu, kus sa võtad väärtuse kõigepealt inimesest lähtuvalt auto e per person ja seejärel arvestad ka pindala, ehk siis jagad selle omakorda veel läbi ka pindalaga ja selle jagatud väärtuse sisestad nüüd embokumba, kas siia kasti auto e per area või siis auto e per person. Selliselt on võimalik sul siis ka kombineeritud väärtuseid arvesse võtta, lähtuvalt siis kehtivatest standarditest või nõuetest. Kindlasti on oluline rõhutada ruumobjektide juures just siis. Selleks, et seda ruumobjekti arvestatakse ka soojuskoormuste analüüsi juures, peab olema Energy Analysis sektsioonis Occupiable täistatud linnukesega. Praeguseks hetkeks me oleme siis loonud ruumobjektid, lisanud ruumobjektid tsoonidesse ja seadistanud ka nende tsoonide ja ruumobjektide parameetrid. Nüüd järgmine etapp on ehitise konstruktsioon, ehk siis ehitise sisemised ja välised seinad, katused, vahelaed, klaasipinnad, uksed, põrandad. Kõik need elemendid kontrollivad, kuidas soojus siseneb või siis väljub disainitavast ruumobjektist või välisest keskkonnast. Iga element omab siis mingit kindlat koefitsienti soojusülekande vaatenurgast ja nimetame seda siis U-väärtuseks. See U-väärtus sõltub mõistagi elemendi materjalidest ja nende materjalide omavahelisest liitmisest, aga ka materjalikihtide paksusest. Kuna meie lähtume arhitekti mudelist, siis arhitekt on juba paika pannud ehituselemendid ja need ehituselemendid defineerivad ju seina, katuse, konstruktsiooni. Ja justkui see andmestik võiks olla juba meie mudelis kaasatud, jah? Tegelikult mitte. Ehkki arhitektuurne mudel omab täpselt seina ja katuse konstruktsiooni, mida on modelleeritud lingitud failis, siis linkimise käigus need U-väärtused üle ei kandu. Ja seega MEP mudelis tuleb need parameetrid siis sinul määrata. Selle määratlemise käigus me lisame U-väärtused erinevatele elementidele, mis siis meie disaini ümbritsevad. Ja seetõttu saame ka arvesse võtta soojuse ülekannet ruumobjektide vahel, aga ka siis ruumobjekti ja väliskeskkonna vahel. Nende U-väärtuste määramiseks valin Manage paani ja seejärel Project Information. Nüüd Energy Settings real klikin nupul Edit. Ja nüüd omakorda Building Construction rida Building ja klik rea lõpus kolmel täpil. Nüüd avatakse Building Construction dialoog. Siin on sul võimalik määrata paikimisi konstruktsiooni karakteristikud, kasutades siis vastavaid hüpikmenüüsid erinevate tüüpelementide juures, katused, välised seinad ja nii edasi. Ja lähtuvalt sellest lisatakse siis ka vastavad U-väärtused. Iga kategooria lõikes need konstruktsioonid on redigeeritavad, kuid me peame tegema seda siis XML faili tasandil. Selle faili võin ma korra avada ka Windows Exploreri vahendusel, leian selle siis programmi installatsiooni kataloogist, Program Files, Autodesk, Revit MEP Program ja seejärel constructions.xml fail. Avan selle vaikimisi tarkvaraga. Nüüd selles failis on kasutatud nii ASHRAE standardit 90.1, KIPSE standardit, aga ka siis tootjapõhist infot. Paraku selle XML faili vaatamise kaudu me saamegi ainult teada, kust mingi materjal pärineb. Ehk siis siit me leiame täpsema materjalide kirjelduse. Aga veel kord, selle faili redigeerimise kaudu on meil võimalik defineerida ka oma enda materjale ja U-väärtuseid. Nii et selle sama eelnevalt näidatud XML faili sisu kuvataksegi dialoogis Building Construction. Designerina on sul mõistagi võimalik esmalt valida kõige lähedasem U-väärtus, mis siis vastab sinu disainile, juhul kui siis seda täpset väärtust ei eksisteeri vaikimisi XML failis. Selle XML faili redigeerimise juures tasub ka rõhutada asjaolu, et seda faili ei saa jagada keskse serveri kaudu. Seega on oluline rõhutada, et failid, mis mõjutavad ka teisi, et nende haldamist kontrollitakse pidevalt. Nii nagu ka kõik ruumobjektid ei ole ventileeritavad, võivad mõned ruumobjektid omada erinevaid füüsikalisi konstruktsioon lahendusi. Näiteks mingi sein võib olla kivisein, mõni sein aga hoopis võib olla karkassil kipsein, mõni sein võib olla hoopis puitkarkassil põhinev. Seetõttu ongi vajadus meil luua üksikuid ruumobjektide tüüpe, mis erinevad hoone üldistest seadetest, mida me paneme siis paika just selles dialoogis. Olles paika pannud üldised hoone tüüp
parameetreid ja soovides nüüd mingile konkreetsele ruumobjektile defineerida hoone omast erinevad u-väärtused, siis ma valin mingi ruumobjekti, mille juures ma tahan neid parameetrid muuta. Seejärel Properties aknas Energy Analysis sektsioonis Construction Type klikin Building Real ja kolme täpiga nupul kuvatakse nüüd dialog Construction Type ja siin on mul võimalik luua siis üksikute ruumobjektide konstruktsiooni tüüpskeeme. Saan siis klikkida nupul New, anda sellele nimetuse, mis iseloomustab seda tüüplahendust ja seejärel paika panna vastavad parameetrid paremas tulbas. Siin on täpselt samad konstruktsiooni kategooriad, mis ka eelnevalt vaadatud dialoogis Building Construction. Sul on võimalik luua siis kui tahes palju ja erinevaid konstruktsiooni tüüplahendusi. Olles need eelnevalt defineerinud, on sul hiljem väga lihtne neid kasutada. Pane tähele, et vaikimisi varianti, mis on building, seda ei ole võimalik redigeerida ega ka mõistagi kustutada. Sellele pääseb ligi just nimelt eelnevalt mainitud Building Construction dialoogist. Nüüd, kus me oleme siis kõik ruumobjektid loonud ja neile ka parameetrid seadistanud, siis järgmiseks etapiks on nende andmete kokku kogumine arvutuste läbiviimiseks ja arvutuste najal vaadata, kuidas siis mingi hoone käitub terve aasta lõikes. Seejärel neid arvutuslikke väärtuseid saad sa kasutada, et täiendada, parandada jahutussüsteeme, aga ka dimensioneerida süsteeme, mille sa oled siis vastavatele tsoonidele lisanud. Veel kord, me oleme näinud, kuidas hoone kui terviku ja ruumobjekti konstruktsioone saab redigeerida, lähtuvalt selles siis, mis on nende tegelikud parameetrid. Kuid kuidas erinevad konstruktsiooni seaded mõjutavad soojusülekannet ruumobjektis, see on juba omaette teema ja küsimus. Revit Map kasutab soojuskoormuste arvutamisel RTS meetodit, mis siis lahti kirjendatult tähendab Radiant Time Series. See määrab ehitise ja ruumobjektide maksimum koormused nii kütmise kui jahutamise lõikes. See meetod arvestab ka ajafaktoriga, mis tekib soojusülekandel hoone erinevate konstruktsioonide läbimisel, näiteks välisõhu sisenemine siseruumidesse. Selle meetodi täpsema kirjelduse leiad sa ASRAE juhendmaterjalist ja kannab see siis järgmist pealkirja. Ja veebileht, kus seda võimalik endale soetada, on ka siin esitatud.